Ачемпионат аҿы иаиааиуаз аилкаара акырӡа иуадаҩын, уи иалахәыз қәрала ишеиԥшымызгьы, аиҳабӡа инаиркны аиҵбы иҟынӡа аиааира агара хықәкыс ирыман. Атурнир аиҿкааҩ аилахәыра Мобаил хықәкыс иамоуп ашахмат хәмарыҩцәа, еиҳаракгьы ақәыԥшцәа, егьырҭ атәылақәа рахь имцаӡакәа Аԥсны ишыҟоу, аԥышәа змоу ашахматистцәа рыцхәмарратә еиԥш алшара рыҭара. Хымԥада ас еиԥш иҟоу аспорт хкқәа адгылара раҳҭоит. Иазгәаҭатәуп ари аицлабра Амобаил анапҵаз раԥхьаӡа адгылара зырҭаз еицлаброуп аспорт аганахьала. Убри азыҳәан ҳара ҳзыҳәан хәыҷык иаҳзааигәоушәа, егьырҭ реиҳа хәыҷык иаҳзааигәоушәа иаҳбоит, бзиагьы ирбоит ашахмат асыҩцәагьы, ҳаргьы нас даара гәахәара ду ҳазаанагоит ас еиԥш иҟоу аицлабра. Сынтәа Шәачеи Краснодартәи атәылаҿы ацәа рҟынтә Амобаил Open 2016 рҽаладырхәит 10-ҩык иреиҳаны аԥышәа змоу ашахматистцәа чемпионцәа. Аиндаҭлара иалахәыз ахәмарыҩцәа рҟазара ахьыҳаракыз аҟынтә еиҳагьы рыхә шьҭыҵуан иргоз аҭыԥқәа. Дети занимаются очень усиленно, тренера работают, и, в общем, можно сказать, что рост есть. Атурнир аҩбатәи амш азы ахәмарра еиҳагьы иуадаҩхеит, избан акәзар, афинал бжахь инеит раԥхьатәи аиԥыларақәа рҿы аиааира згаз. Егьырҭ аспорт хкқәа рҿы еиԥш акәымкәа, ашахматқәа рҿы зегьы ираԥхьагылоуп ахәыцра, аԥхьаӡара, узцыхәмаруа игәҭакы заа аилкаара. Сара исыхьӡуп Аинар, исхыҵуеит 8, сара раԥхьаӡа салагеит ашахмат ахәмарра, 5 шықәса анысхыҵуаз. Сара саб ашахмат ахәмарра сирҵеит. Ашахматқәа ҳтәылаҿы азҿлымҳара ду рымоуп, есышықәса уи аднаԥхьало рхыԥхьаӡара еиҳахоит. Тристан Кәарацхелиа ашахмат дыхәмаруеит даныхәыҷӡаз аахыс, иара иҳәоит, уи зегь реиҳа бзиа иибо спорт хкны ишыҟоу. Уажәтәи атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ згеит. Сара ашахмат бзиа избоит, избанзар ахәыцра аҭахуп. Сыҩны сабдуи сареи ҳахәмаруеит. Ари атурнир сынтәа раԥхьаӡа акәны иалахәын Шьамтәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтә иааз ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәагьы. Урҭ иазгәарҭоит агәахәара ду шрынаҭаз, бзиа ирбо аспорт хкы Аԥсны рнапы аларкыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьроуз. Ҳара араса ҳааин, ҳахәмарра иаҳҭахын, араса иаҳбан, ари ахәыҷқәа зегьы еиқәмархоит, ҳаргьы ахәыҷык ҳахәмарп иаҳҳәан ҳааин. Ашахматқәа рзы Аԥсны Афедерациаҿы иҟоу агәҭакқәа рацәоуп, аха зегьы ирхадароуп изызҳауа аҿар аинтеллектуалтә хәмарра хкқәа ргәыбылра адыркра. Убри аан иазгәаҭан сынтәатәи атурнир иалахәыз аԥсуа шахмат асыҩцәа рыҩаӡара шыҳараку. Для усиления своей класса мы выезжаем в зарубежные поездки. Вот сейчас, допустим, большая группа детей едет на Moscow Open, на международный турнир. 28 буквально января, через 3-4 дня, мы все большой командой вылетаем в Москву. Там правительство Москвы для шахматистов в этот период сделало хорошие условия, нас понимают, так что наши дети получат хороший, как бы, опыт игры. Ахәмарра мҩаԥысуан иҭышәынтәалоу аҟазшьа аманы, жәтәырк ирылҵшәаны еилкаахеит актәи аҭыԥқәа аанызкылаз рыхьӡқәагьы. Ҳамҭада аӡәгьы даанымхеит, ақәратә гәыԥқәа ирыҵаркуаз зегьы Амобаил аҟынтә иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа реиԥш аҳаҭыртә шәҟәқәеи ахраҿақәеи. Абас ала ихыркәшан Амобаил Open 2016. Аилахәыра Амобаил иалнаршеит ҩымш рыҩныҵҟа ачемпионат иалахәыз зегьы аныҳәа рзы аԥҵара. Амобаил ари аҿы иаанкылаӡом, иазгәаҭоуп асоциалтә ҟазшьа змоу акциақәа реиҿкаара, апроектқәа адгылара рыҭара. Елана Лашәриа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.